Mia horo ugu dohul pruwa mo kolo mo sabuti de sarmani mo sabut lida mo sabuti phalu saiman liang omtike mo so astar ya diba udogo ka tok re khaina wachan mo kolo chra chaka phaye o ma hene pura leng ya simi si baki chi khro ke amse ke makap ka paran bor porjonto khnaka kangke ang abono mia picture kaisa upload khari ka do mo kol chasang khani mo sabut li habui hine kangke abo picture 23,000 views thangka ka aro comment bo kabang ma phaika kabang ma phaika bujina rok ka to kaham comment khayo je u ungko musuk rok kangkai jabra waproi janai musuk pun shui rok bunyi hanta janai rok ke kok brok bujia ku hamia bai comment khayo of picture ta kangkai baksa beri botongo ungko busai bai buja khana busai buisa haingo hanai ro comment khayo baksa sawa portus na khatang jagi kap khana aban bagai se haingo busai bai buja khangkai mokol omtingo haida ha mokol omtingo je yang tola pura kacha ka saka phuliwo busai bai jodi mokol loko buja khangkai mokol jodi no buja khangkai mokol omtike somchai phayo busia da asuk jotoi da sia inke nini nu phabai amtike bujage omting khana tana mokol logo bujagi mokol phuli kana nanga bon bagen saimanu je busai bai bujagi mokol phuli kana hani je ano comment khainai photo rina kharei mano hepana nan thangya ang hangka je u ano o jaga khuk sitra kari wei naina mu chingya makhang sitra tei kabang ma khuk sitra ang bong khuk sitra no sanan sanglia hangkai norma ang kaisa no tabok phunga siri phungo bohok mai krei ogo tei krei norong kaisa kok no pura mutai rok ni thani ani ishwar ni thani bike ko sane ako ni norong na ang amsik no sanan mi sungo mor ki thailang naisa thapla khalang naisa gajlang naisa bos sortai lang tu bos sorta khonlang tu mo bos sorona norok na nok saro rok ore wei ni manu pha chikrok e makap jaba tu miawa ang je kosto mane je birman mane chikrok e makap mahai norok ni buma bu phan norok ni kuthui nok saro bera wei kap nani nang jaba thung obon ani short thani ang suri sanu amsu borok ni kosto non nugusi norok tongthok lai chathok lai video ko comment hami khaible norok ni bo amti kheno ang je mia makap mahai norok ni manufa makap jaba thung sikrok oi mai da sana khi da sana ha je mai da sana khi baksa sara kai tongo lachia bihia kai suhel debor ma hene abon ke mungsai riswana suhel debor ma hene abusula asukai lachia asukai bihia asukai lachia bihia boys to bupsing na ni ansai si kusu asrai ta ansai si kusu hangkai asrai je supana block khai rijak di tu bol lachia khai te kaisa id khulok ge anara comment khai payu tuma ba ansur lachia ang man lachia bihia ang man kono sap maya aska lachia bihia o suhel debor ma hangkai agi puru batinya comment hami khayo de block khai roja kangkai te kaisa id bai phainai yaka bihik ni id bai phana bihik na porjonto block khai rokang tu basi comment khaina phayo aska lachia hangkai bujia sujia comment khaine ro tei kisa ro comment tung kok brok simaya na ble norok a jaga nu ke diba ang kok brok bai bo sujak gudo hulpuru moso busle moso buti habui mokol omting thaka hini norok kok brok basa pona rang dia diba norok ara ang je bangla bai sima da norok porina re kok brok bai sujak ke pori me dam apro kana dang thang na mokol thapla sukjak ngi thango kok brok bai sujak nu gya hanga ta ka tam sa tongo tem kuk sitra sanai gudok da hulba tolani gudok si khajipu nima khaima loida nima da tolani gudok khai nong na sari ha norong ni nima da tolani gudok khai singke gudok nggo mai kiting rong no moso gudok sabu nong hai tolani gudok saya asojat thapla khalangai shamor ke thilangai ro bosota khonlang jabathung bosota khonlang chung bosota khon jabathung hawata kalai lang thung kisa hawata kalai lak thung asikai khuk sitra kari comment khai dong tinta maga saida manorok o baijal thanani ang to thap thaya sab sai nok nuya kho baijal thanani koroksa police tongo ektara bo binimong ke sudunna dabar mahni chobo ang tini amprani hoite photo video phaitong mani jorabo 10 ta সময় রকম না borok aingo je obu prakaisha korite subjonal malaya sikang
kaisa hangka athai bari thamalni kaisa hangka ampra thamala ma te kaisa hangka wang baijal tiki phaimani ajagao borok bwsao hingkai ajagao tongo constable lok I think tin khorok tam tongo tei hingka hangkai driver masa tongna hingka tai masa bo sudono driver ma hini hingke ang aboni slai sikang no ang helmet tu phaimano bat ang ajke sikang ang helmet khulogui phaika do thik na ban chai ang ko sika কিন্তু তামং খা জাগাও ফাইয়ে বক থাকদিন সাকা আং লাইনা খাইতই চাকাই লাই থাংমনো বরক লাই ফানো আলানা রাখমায়াতা ইনকে আং নব থাকাই চাকাই নব থাকা ইনকে আং আ সময়ও ইয়ার কল খাইয়ে আং কক বসাই ফাইও মোবাইল বাই ইনকে তো আবান তো সাংমানিকা ইনকে বরক ফাইও ন বর থাং জুংকে আং সাকা পরে বিলো থানানি হনে ইনকে কক সালাইমানি ইয়াগুলো ব আম লাইসেন্স সানো লাইসেন্স ইনকে আং লাইসেন্স রিকা ড্রাইভিং লাইসেন্স রিকা তারপরে ইনকে বসঙ্গ কাগজ ঠিক দেখানি সো ওমকাই আংকাই সাকা আনি বাইক নিকাই ঠিক দङ आं दिनै गुबुननि बाइक से तुइ फैयो हनै साका ओमकाय दा ओमकाय नायरिका ब लाइसेंस चेक खाइमानि परे तारपरे आनि ओ जे बाइक गाइ फैमानि नाम्बार न चेक खाइका नाम्बार चेक खाइपांगन परे ब नखना इन्स्योरेंस थुइजाक नुका पल्युशन गरै आबो तंखा द आबो ठीक न आं मानिका गसिका ओमकाय आं साका ताम खाइनाय सार ओमकाय आं द आंगो काम नांगै थां दं सामु नांगै थां दं ओमकाय जेहेतु आं थानि बाइजाल ni sar ni number tongo mono usi hine ang sekango kisa goman bai number save khai tan bai ang sar no call khai sar ani mutim ting dongka ang le samong nang famasi gai tarpore ang sar call khai a je sudonya debar mano call khai ka koksana hine gai to sar to mono call khai mani jaje panung man kana ang manika kintu je sudonya debar ma bota mincha sar sangoni botamisa sarbin behavior hami anjo ang actually bobai kokse sayako ang license an ka license rika gang saka case di sar ne ga bo case busito কিন্তু বা sar call kemang yagulo botamisa ga ano so sarbin behavior hami anjo কিন্তু ang bobai kokse sayako ge ang sang ka bono sari ang ban nang bai kokse sayako nang ta an behavior hami anjo ang tam khai gano no ni singa nga a somoyo no te khorok nui ang ti layo bori bai chala khorok sa kajak bo ke helmet up jagya te masang ke helmet top jak okay ang sung kasa iko nai di sung hai kana lai dong mobile loke lai nai no okay gana ba lai nai no han saka okay bono khai tang rom yan ja mesinaro borok ko amani so okay already binga jago tin jona police angle amadi gi besari tunu te driver masa tong driver ung kang ke aje sudunno debar ma ini je ke simen kana ma bonai tong payo okay mane ani to bol ang ko sika rom khang ke jotonon rom nita lai tong mani te tangi bong le pior ro ga angle ani behavior hem so ang bono kono chekhe ga ang tam khaika ani bike ni to do kagos kari ang manika ga ang bong ni police ke kari ajaga borok je tini ajaga thang mani kari nang photo biti peka ang bong number na check khaini ka je bong ni thik da tong kintu ang nong no nai ni o screen no phunu duane bong ni mo ang tam sanai norong na sari public rong ka amte hei kai borok ko khayo tak borok ni ji sarkari kari khai tong mani omno ka sing tam sanai bongni bagai ke kono korika